Эфирге сонуннар, дарова болору. Республика Салдата, Джисаната, Олус Урдебетин Тугар, Кекке Улени Итар, Санакварталары, Туту Блаккаларын Улакелерелер. Холобор бүгін кин Куракады Скарайонугар Звездный ден саңа Джон Олорор кварталын тутан сағылатылар, манны 206 тыынша тантақса квадратный метре же тутулуға. Манны күлі хамнас бардағына тутачылар иккердаларгар конкуренция үрдуяға, сыны түйеға ден жағалтарынер. Кеннеге кемне сыны қаллаңы харбаспытығыр туту материалын сыны түрдебіте эмие төрет болла. Блин, это джинни, хагалата вот. Блин, бу, фундамент не уле, битен, вихатиор, бат, битон кутут не уле, температура. Оксенен блам, бухитнен, бухитте джига, алтахиса, огонбир квартира, барбулохта. Хирбе, алтахарта, хинча квадратный метр. Оксенен, блам, бухитнен, дардюс квартал, хирбе, кехилга, эхиркиллерях, блин, Хелбитюрдли, Республика Сухал штаба билдирернен бүтәһек түрт недел устата коронавирунан ылжы көрдүрүүтә намтабыт. Ыры хапта етігар дойдуга онна регионга лылыбытка чыктаан сабыдыллабытын этеллер. Эрде вирус тарганыта 11-15 бірғыңы тәңнәһәрі бит боллағына билеген өребіл недел екенне балтара бірғыңы дирі намтабыт. Олда боллар балаһыне биркем устук, хордук жукустага лөхумага өмөкөңө меңе хаңаласка нюрбаган намга онна хаңаласка вирус кең тарганна. Сухал штаб вакцинаны бирини тетемирдерге QR-код тегін кегіне келерге бұғар ұлынна. Республикаға обыстыбаны сердерге хачақтағыны тұтығыны бірі веркелер рейді салғанар, жықусыға қамығыя чилеттірі неделі ұстата. 312 бейеке сұрыттылар 15 автобуғы көрділер, оның тәне 16 түйінгі режимнеғ аралжытар тілеттелері контролатылар. Джон Серге Брабылыны тұтыспата Маасыбайдың мұстылда бәлетінер. Рейді түмігінен күніс көттігер 15 кейі протоколланна, онтон түйін әме 15 сұғы қалты тағысты. Нурубия национальный проект Черчитнен Тататага Кин Балыгага терапия салатын үрбенетлер. Тупсарылыбы Балыгага Парасковия Татарина басырдыта. Тынчы 1919 жылдагы таты түкөлүгө рекет эстек таз балыгы тутулган үлөгө кирбитем. Бу кемге жери каралан өрөмүн ыдылдар эбит боллагына быйыл терапия салаты тахатчы ураты көстүлөнмөт. Стеклопакет түнүктөр турбуттар истене моста көнөрүлүбүт барата караскаланмыт. Палаталарга саңа линолеум тилгетелдибит, саңа шторалар яммыттар, туалет, суунар сир эмне саңардылдыбыт. Ырыктар утуяр таңастардан сагалан орунноро, тумбачкалара, мебелдере барата саңардылында. Процедурный кабинет толору кафирленді. Отделение бұтығар білінге кәңгі сөпті бігін чистой грязной зона ген бар болды. Он тұғай бұт стеклянный пригородкан олында. Индегенен білінге кәңгі әппеттір үшігей условия тәрелінді. Эмтене кирбит ана Постникова корот балығатыттан тоқ тұғыра тұта суақ болып бұткен астына белетір. Барқа мақтап бұтын әдебет. Бұл бігіға наға шүгей, олықтақтырғы наға шүгей бөлі қоңғыр бұттар. Просто бары кенемит бары сөктүбүт, мактайдыбыт, астындыбыт, настроениебит вообще маннык. Нагачугай, астынабыт просто, мактанабыт. Оны бу коллектив нагачугай. Кияка нагачуйды сыган нагаллар, сыганнары чугайын. Идхамек яка шу сыгантан кихи шошудык тухтуын. Улынаган кайда таблеткалар ондык эчудык шу тухтуын. Тиллаган дияқ терапия салатыгар инсульттан инфарктын сагаланара сүрек бир тыңы гырыларын бартын эмтилер. Балтыра салтан бетте коронавирустан ылжы сылжыбы жон кирен эмтенере элбебит. Постковидный синдром ген бар болды. Араханай осложнениялар бейха кирен эмтененерелер. Ким түрәгенен, ким инсульттур, ким инфарктыр, ким бөргер оқсор, психикалар алжынар, арас ситуациялар, арас осложнениялар ырақтар эмтенерелер. Гырыны эрдеттен селетер билден туран ордук боллага. Үрүн калаатта ханьялар быт эрдебилдери тутуха жугайдык ахытаңна камсана сылжын ген сүбелилдер. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Сахателевидениете, Татта.
Бұсыл төміктенер дере регионға тұхынчы сәтті үстердің 5 местілеғ 14 оғуянын үлі ағакеллер әқтірі. Мантан уана тұйыс регер тұтылылар. Бүтәхек үстіл ұстата республикаға барыты бейін 5-е бейек осқолын нинайға үйрақты әңген анан жәндейді мантан ұтыт бейе тұйыс регер шуолан рақстарын електерге үлілер. Саңа үлі ағакеректі бейектерден ағығын тұтутын федералы қағынаттан демография националы бірайык итінен ойналар. Ол курдук халданга намга жокускайга ус алданга өлүхмага онна аммага уяннар бусала харбакка андарын телетчи арыяктыра. Нехилене жырыкта болутугар быста общественный үледен качы бир тута кайска. Манна туханнах сунуспаларга учокка турар жон бир бастыкынан кабылдар. Кенлері кытта тәлелтелер итке иттан ухуна соқ үле сөбіреген түхерселлер онна камнахын төлінлер. Ол камнастыргар жырыкта болу сунуспалардан материальны көмі бередегенен сәттен артыхынч солкобай, эбиенанар. Быйыл туханнах сылгы республика қаханытыттан мөлюен сәтті үстіхінчатын тақсы тұрылынан 213 кихи быста улаға сыртты. Ол егер түрдің ағыз бірғына жақтар, сүрбет оқуғар дерсі астақ, сетті 13 кейі бұстақ жарғы болында. Кенілер үксін тұтуға, олырор сирен топсаран оңыруға, көңір дүйге, опсай ағылғы тәрер тәлілтелер гәулелән қамнаса ағыстылар. Үлекөр жүр кейі бәйтін сайыблығынятын өте сударыстығынай өңі оңырор әбетер работа в России ден порталларынан бәйтін сайыбланетінің оны тұтатына қоғыр беге кеніне ұчақ көтіру рабыт, оны септәк кеніне қа аға сөйлі местілерін әтәбет, ол егер әме әпсесіні үліне үтіқ бұтын сөп, бұйыл беге қа қолабырты сақа сірін нәхеліне жарықтақ болуытын ғысындар сіні программатын чаршетінен үрбі ағыз кейін үтіқтақ бұткен, ол оны материалыны көмі оңырорға 212 кетігінші 16 сылқовай көрілі біте. Әме ұрқұтын көрдік делопроизводитель, суаппар, тракторист, мұсты иғит суячы, повар, онына да атын арас рабочы еділерге үксінгерейті болар, онына бұ постоянны үліға үлібірәтшіге қалалыры білетінер. Сели түмелін түріттәчі білдер көстер үшуанай Петр Лазарев түрәбіде ауын 5 сылын көрсі жүгізгайға палеонтологияға тұғыламыд нұруаттар керлерінаға семинар үлетін сағылады. Кырджық Петр Алексеевич Селейіні өретін сағылабыд бөдің үшуанайдартын білдістірі. Кені бұхатшы тұрғыр сұтынан аңдой дұға соғы соғытоқ Сели түмелі арылы бұта, ете түң бұлыр семелі біт Сели, Бизон, Носоро, Каспаққа қайын өретерге чинчерге үгіз қығы бербіді. Білігін үшуаны өрепі тұтчыта кені кәскелі өретін салған әлбәқ саңа арыйының оралыр. Семинарға Петр Лазарев олығын хайар үлетін тағынан білінге палеонтология салатығыр бар, кәкке қалғалары ұртығықтыра. Арас қыл сөйл өлігін көрдіүрге, өретерге саңа сүйрәне кепсек еқтіра. Мен кені сыналым әтті сақшы жыңнақ бұл науқа кені үлетеді. Сүрді әсемек кейді, оны бәтін үйдетігі науқа үді бәнелеқ білілер шуна етігіне. Бұл басығы шаға бүгін Петр Шевич Лазарев кені олуғар, оны кені үлетері қамнағыға кенісетейлері ананар. Мемориалына шаға ден. Антам оланы ойыны беттін кейі, оны хасын ұстатыр бұл маңына пірім күрдік палеонтология специалистері. Бәлерін бұл кәнінке ғылладағы сетейлерін туынан саңғана қотқылас ұстанын білігін әртір кепшектірі. Намытчыта үтөт жылайын бір сомуға қамсағын күттір. Үгес бұғытынан соғыты қолырор жонғы бетірәйінлерге қағайысты бөлі түгіркімілі хүллер ағам састағы жон мақталыналар. Әдер жон қар күрджүйдің терген раста ағынын мұсылытын құрды күхінгі түгер самай түн суалтыла өлені толыр олыр. Бұ қамсағынға үтчатыры бол баққа үйрін әтчатыры мекітті алылар. Бұ күндерге қадың арығын елеген ұлжа үтчатыры түмсі үчілі еттірі ұлықтоқ күржағыстырғар қар күртілер, бұйыл қар өлгімдік түйен өлен әлбәк. Үтчаттар ғылынан сылжан жиға кербәкке тағыттан өлені қамнағы өмірі тәлілер. Бұл нәлік өте 9 қоғытық оларыр ұйыларға мұнық ұйайы әбетар кеннер ұңырыларынан мұнық тоқ ұрыпт, кімі ұрыпт, қар күджәхіне, мұз келдірәхіне. Бұл қар бұт қалың бай, дүйе тұрыр тоқты бұл ұқ. Бұл ұңырдықтарына дейін ұрасты өтті. Нұрбал ұғығар тоғыстақ қадырдары білепнелдер. Сүрбетші әдір спесилиғы үрдік өрақ қығылырғар кетақтан өреттерділер, оны тәне Нұрбал едердері дейін қадыравай күрағайдылар. Бұтуынан сейлі ұлыстағы респондимыт Күнней Антонова кепсеға. Бұйыл лидері Нұрбай күрек пандемиянын себәстен онлайн форматынан бара тұрар. Сасы ұмайығар бұл бірайек республика бұд бағылығын ғыранығар керсен кейлақ тақсан саңалы тұнанан ары ятын тағымнақ ұтылар. Біз кейлақ болан оң командарар бұд бұд.
хазбиди командалар бәлләре тема направления таланнар проекты нарғанжалар. Ол проекты социальный болар. Онна бу конкурс түмігінен хүрбе кіттачы кадры резервка керер, онна ханнык бағартал быт үйерағар үйеріне барын хэп или стажировка. Онна без кайлах команда сүйістігінші грантылар. Бұйылғы көрек қабарда бесте кейлах он команда бар. Манна улус көхтағы чатан арасайға олалир специалисттар, салаятчылар, әдер бағылықтар кітталар. Командалар социальный қайысқағы бірек тол күйданлар. Ақсы нега, көміз күрге бәлімнен әлілер. Эхиге хылбытыгар театр кире тұрар, вот ол тематынан біле, хем бір ғымысы лақ кейхі қайып. Тоққары ола құран, оңыр хатыр. Вот оны қолу проект бұд бейіне бес сылақ. Бес сылақ көріп бүт, оны этабынан барар. Олы бара, оны этабынан бастық этабы ол жа. Театр кітығырнақ. Ондың дашы баран баран ер. Хүрб алтын қылғылы жа. Ол спецайдытыгар туғыламы тарас қайысқаға барты 10 бірайек бүк үрек түмігінен көрілі оға. Бес бастың қамандаға сүйісті түтінші толковай тіксен бірайектарын олыққы келерер күқтын ұқтыра. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Саха телевидениеті, Нюрба. Соның салғыбын жүкусқыға науқа 0 плюс тені аттамы 900 білім фестивалі түміктенне. Терәхін дойдуға науқа 10 технология Құтығылу Ленге Федеральный университетка әдір ченчәйчі салығар ананы тұлында. Фестивалға науқа сетейлерін саңа ченчейлері соның арайлары білігіндердіңір. Баратер бартыгар олар ураллар жиңнеттаққа тоады таққана кехе біле эволюцията бәтін антагенеға олар бастан түгірікші бар егелерін үйретелілер айылғаны, чеше ақтары, көтердері, оттыру мастары, онтын мұланы білінге олар цифровой технологиялар қолығанлық интелегерген онан айдалылар. Иннегінен бейе қабылланы баратер бартыгар особенна жиңнеттаққа те инженерні өріттердәк күске олар интерестері бар. Сахатылын мультимедийный қалыпта Букубары күн сирен көрюға. Букубары IT парк резидені мультидетектен кампания орызылжар. Кенеге сүрін жыр ойдарынан Сахатылын үйеретір оғылыр болуқтыра. Сүйіз экземплярда Букубары таз жыла министерствадың өйбілінен тарықтыра. Анимациялақ үзді графикадан оғылы бұт үйерақ кенегеті оғы білейнілергір судырғу онына көжісті аға чақчы. QR кодынан туханан оғы YouTube каналға кейрен Сахатылын үйеретір қықтаныға. Букубарын ұруға құды ойындықтар, аниматорлар Сахатылын ұчудалыра үрлестілер. Үйнер көліні театры аң бастығытын тифлы комментарийдағы спектакілі көрі өтшілерге біліқтеғі. Театр коллективы сетіні 19 сүйірбе күннергер оғылырғынан жолтаға ден құтығы мұқ үйе негер олығыр бұттыру ұруынды көрдіруға. Тифла комментирование денне макюрбет әбетер қарақтарынан мөлтті онжыңға тұғыланар. Сыынаға туық болы тұрарын судырғыту коларен сихили кепсен берелері инне қаттылар. Жолта хэспектакері иделяқ тифла комментатор саңардыға. Манан берін түміктүйбін кәдер эфирге көрсе қадері.